I kan Bible Cathianghlim siarmi Pathian in a thar in thluasuah in pek sak hram seh. Amen. Keimah in ka run siar ṭha sal ding aw. Galati bung 6 cang 9 ihsin cang 10. Curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uhsi. Ning lo te kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khawng ding a si. Curuangah a remcaan tik poh ah zianghman khalah thil ṭha cu tuah uhsi. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uhsi. Hi Bible cang hi ziangtin so a ra suah dan le ziang ruangah so ngan a si ih, zo hnen ih nganmi so a si timi pawl hmaisa in kan luhcilh dan ah ka lo hlawm ding ih, cule hi sermon, Pathian thu kan hlawm awk ṭheh ah ka nu in a nemhnehnak ah thangṭhatnak hla thawn in bawm ding a si ih, a sunglawi ka ti hleice ih, tunah tuizan ah kan rat ah khan hla hruaitu pawl hruainak in thangṭhatnak hla kan sak tikah ziangmi so a thinlung ah um ti le, kan khua a ngai ngaingai ih, Vengpi Baptist Church a ngai ngaingai ih, ka sente lai ihsin ka rak khawm ringringnak a si ih, cutawk hmun ih hi vekin Pathian Thuthang ṭha ka sim ve thei ding caan ṭha tla ka hngak hlap zet ih, ka pi tla ka ngai nasa ih, cuvek pawl ka lung tla zur lamlam ih, tui caan ah hitawk ah TBCF ah, hitawk ah mino himi zat, mipi himi zat nan rak khawm ih, hitawk ah Pathian Thuthang ṭha ka hlawm thei ih, ka nu in in bawm ih, kan nufa in Pathian rawng kan bawl thei hi sunglawi ka ti ih, Pathian hmin ka thangṭhat a si. Amen. Okay. Hitawk hi Bible cang hi Paul ih cakuat a si, Galati kawhhran pawl hnen ih cakuatmi a si ih, Galati timi hi ziangmi so a si ti len tuisan ahcun Turkey kan timi khi a si ih, Central Turkey kan timi pawl khi an si. Ih, Galati mi pawl hi Gentile mi an si, kanmah vek thotho an si. Paul ih Thuthang ṭha simnak ih rundamnak comi piangtharmi pawl an si ih, Galati mi kawhhran pawl hi. Culai san ah khan tuvek thotho in ruahnak buaiter theitu thu dangdang a rak um. Thu dangdang a um ih, culai san ah khan Judaizer timi Judah hruaitu ṭhenkhat pawl khan rundamnak timi hi Judah dan thlunnak lawngin rundamnak ngaingai hi kan ngah thei a si timi thu kha an rak phuang. An rak phuang ih, zumtu pawl ih hna a lut rero tikah ruahnak buaiter thei khawp in a rak cang a si. Curuangah kan thungaimi pawl thupit dan zia pawl tla kanmah tla kan check awk a ṭul nasa timi kha thazaang kan lak ding ih, hitawk ah hin Paul in cuvek thu a theih tikah zumtu pawl a siaherh ngaingai ih ca kuat. Ca kuat ih cumi ah rundamnak cu ziangmi so a si timi kha a simfiang. Zaangfahnak thawi rundammi kan si ih zumnak rori in van kai nun kan neih theinak a si ih dan le dun thlunnak in van kan kai thei lo dan zia pawl tla simfiangnak a nei hi. Hitawk ah hin cu lawng si loin Paul in zumtu pawl, Khrihfa pawl ih kan nundan ding pawl zirhpha le thazaang peknak thawn a cakuat a netter ih, hihi a cakuat netabik a si ih, bung 6 hi bung netabik a si ih, hitawk ah hin Judah dan thlun ih, dan kan thlun ih fel kan tum ih van kai kha a ngah lo lawlaw ih, zumtu pawl hrangah cun ziangmi so kan nuntu dan le kan nun in kaihruaitu ding a si ti ahcun, dan le felnak tikah pawl kha a rak si lamlam lo. Ziangmi so kan nun in hruaitu ding a si ti len, zumtu pawl kan nun in hruaitu ding cu Thiang Thlarau a si. Pathian mithmai zohnak le Thiang Thlarau ih a duhdan thlun kha kan zumtu pawl ih kan hmaisa bik kan prioritize dingmi le kan ngaithupit ding bik dingmi a si timi kha Paul in simpha in thazaang peknak a rak nei. Ih tuizan ah hin hmaisatu ah kha caan in rak pek tikah sunglawi ka ti tuk ih, study ka rak tuah ciamco ih minute 45 lai ka rak rei. Ih tuizan ah tla hitawk ah hruaitu pawl in in rak phone ih ziangtin so caan na nei thei pei maw in rak ti tikah, Pathian zarah tamte kan um ahcun ka el siang lamlam lo ding ka ti ih cutin keimah tawkin thlacamnak thawn timtuahnak ka rak nei ih, himi hi Bible cang ihsin tlar malte asinain Hitawk sung ihsin point pathum rel in thazaang laknak le thazaang pek awknak le forhfial awknak le challenge tla kan nei ding i, point pathum te lawng kan nei ding i, tuizan cu si ṭha tein rak ngaisak uhla. Khai Bible cang kha a tlar a tlar in kan zoh ding i, kan cih ding i, kan luhcilh ding a si. A hmaisa bik ah, curuangah thil ṭha tuah hi ning hlah uh si, a ti. Hi thil ṭha tuah hi ning hlah uh si, ti hi, ning hlah uh si ti tikah nin a theih timi kha Paul in a nemhnget a si. I cumi nin a theih timi ninnak thu hla kan luh hlanah, ziangmi saw thil ṭha timi hi timi kanmah le kanmah kan ruat pei uh. Ziangmi saw hitawk ah Paul in thil ṭha tuah hi ning hlah uh si timi hi si pei. Thil ṭha timi cu ziangmi si ding? Mi va bawm kha thil ṭha si pei maw? Lo len mi ngaidam kha thil ṭha si pei maw? Lo len mi hrang thlacam kha thil ṭha si pei maw? Mi zawnruah theinak le zaangfahnak thinlung nei le kan caan hmuahhmuah midang hrang i pek kha thil ṭha tuah si pei maw? Kannih mino zumtu pawl hrangah teh ziangmi saw thil ṭha si ding? Biakinn i ra khawm kha thil ṭha a timi cu, Paul i a timi cu si pei maw? Tawkah mino zumtu pawl hrangah thil ṭha timi cu tuni kan siar zo bangtukin thil ṭha timi cu Pathian mithmai zoh i ke kar kha a si. Hi a thupi zet i Thlarau Thianghlim i duhdan thlun i ke kar kha thil ṭha tuahmi cu a si. Himi ziangah saw ka run hril a si ti le, thil ṭha tuah tiah in kan caan hmuahhmuah midang hrangah kan pek i midang kan va duhdawt i mi kan va bawm ringawt kha thil ṭha si lamlam lo. Mi in bawmnak an dil i, okay, ka lo bawm thei ti ringawt kha thil ṭha si lo. Zing kan tho i, mino pawl tla cu zing kan tho i, lehlam ah Bible um i, lehlam ah phone um sehla, Bible kan lak ringring kha thil ṭha a si tinak a si cuang lo. I hitawk ah hin Billy Graham i thurelmi lak ihsin thazaang ka ngah zetmi ka lo hnawm hai ding i, Jesuh khan mi hmuahhmuah kha a bawm ce lo. Thil mak a tuah khan mi zate mina hmuahhmuah kha a damter lo. I a thil mak tuah hmu duh ruang i a ra thluntu pawl hmuahhmuah kha a va serve lo. I Jesuh khan mi burpi in an ra pan tikah suah caan ah a suak mai i colh caan ah a cawl i, cumi cu ziangtin saw a tuah ti le amah bang ruangah a cawl timi si lo. Pathian i duhdan thlun in, Pathian thu ngai in, thil ṭha Pathian in Thlarau Thianghlim i hruai dan in a fehmi a si. I Jesuh in dungthluntu pawl hnenah khan ziangmi saw a cah ti le thuro bang i nunnem ding le rul bang i fim dingin a cah. Thuro bang i nunnem le thuro bang i fim dingin a ti lo. I fim ding le nunnem dingin a cah i no ti ṭul caan ah no kan ti thiam a ṭul zet timi kha hitawk ah kan theihfiang a ṭul. Mi va bawm le mi hrang i caan pek, biakinn i ra lan ringring lawng kha thil ṭha si lo. Mi va bawm rero ti vek tla kha minung mithmai zoh i bawm ti tla um thei. A hmaisa bik ah a thupi bikmi cu mitun kan sim bangtukin Pathian mithmai zoh i thil kan tuah kha a thupi zet timi kha tawk ah ka lo hnawm hai duh a si. I cule tuisan tla cu social media a turu nasa i mah le mah unau lakah tla buainak a suak i ram khat le ram khat khal an do aw. Cumi tikah online parah ziangmi saw kan tuah? Huatnak ca an ngan tikah huatnak karhtertu dingah comment te kan comment sual ngah pang maw? I daihnak hrangah, kan ram daihnak hrangah thla kan cam kan ti rero i, hma kan la kan ti rero i, asinain huatnak ca sawn kan ngan maw? Huatnak kan karhter maw timi kha kan tuahmi kan fiang ding kha thupi zet i, kan thin a na caan tla tampi um ding, kan thinheng caan tla tampi um ding. Cumi cu kan puak buainak ding hi social media par le Facebook par le online par si hrimhrim lo, Pathian hnenah kan ruah ding a si. Matthai bung 11 cang 28 ah, phurrit a phurmi le zonzai tuartu pawl ka hnenah ra uh, colhdamnak ka lo pe ding a ti i, cumi phurrit a timi kha cuvek thinhengnak le puakpuai duhnak le beidonnak le thinhengnak pawl tla kha si men thei. Cumi pawl cu zo hnenah so kan phuak huai ding, online parah si lo i Pathian hnenah sawn thlacamnak ah kan thlen dingmi sawn kha rak si. I curuangah teinak hrangah thlacam pha in kan tualsung pawl hin thil an ti thei zet i phone kan thamnak ah siseh, kan zaten kan ralrin thiam i kan suhbawk theinak tla kha Jesuh hnenah, Pathian mithmai i, Pathian i thil ṭha timi sawn tla si men thei. Curuangah suhbawk theinak nun tla kan neih theinak dingah kannih mino pawl, mino timi hi kan thupi zet i leilung tlun pumpuluk ah mino timi hi zozo khal in a fim, mifim khal in, a fim lo khal in mino pau a tam zia le mino kan thupi zia cu an rel ringring i an thei ṭheh ko. Curuangah kannih mino pawl, tawkah mino zan ah a rami pawl, BBCF mino pawl sinsin, hitawkah kannih pawl social media kan hman dan tla siseh, huatnak karhter theitu ṭongkam te kan thlak ah bang maw, kha pawl khan kan ram teinak hrangah ṭangkainak nei maw timi kha kan check awk pei uh. I kan tuahmi kan fiang maw, duhdawtnak thawn kan tuah maw timi kha kan check awk pei uh timi kha ka lo sawm duh i, hihi Paul in Galati kawhhran pawl hnen i a cahmi thil ṭha tuah ning hlah uh si a ti i, hitawkah hin kannih mi kanmah ram i um thei lo in hitawkah mi ram ah kan um i, UN lam ah, UN lam hnaṭuan dan ding siseh, kan beiseinak kan tum ram siseh, thleng ding in thla kan cam rero i, a thla a thla a liam i, a kum a kum a liam tikah kan beidong maw? Khami tak kha si, ning hlah uh si timi cu. Ning hlah uh si ti hi kan nin lo i, a net tiang kan ṭan ahcun kan thlacamnak pawl le kan beiseinak pawl kha a thei thlutu cu Pathian a si. Pathian in a hngilh lo lo timi kan Bible sungah kan hawl a si len tampi a um. I cumi nin lo ding thil ṭha tuah le thlacam le beiseinak kan nei dingmi kha hitawkah ticiang le zualtu dingah Bible cang pakhat ka rak hril i, Hebru bung 6 cang 11 si, kan zaten kan siar pei uh. Hebru bung 6 cang 11. Nan beiseimi cu a kimsuak theinak dingah a net tiang teimak suah fingfing uh, ti hi Israel tummi a si. Si, himi hi Bible zirtu pawl in Paul i nganmi tla si thei ko an ti, asinain a ngan dan phung pawl an check tikah Paul a si lo men thei tla an ti hi, a fiangmi cu zumtu hmaisa i nganmi si ko timi kha si. Nan beiseimi cu a kimsuak theinak dingah a net tiang teimak suah fingfing uh timi kha si. Curuangah hitawkah hin kan ram daihnak ding le kan beiseimi pawl, kan tumram kan thlennak ding le kan thlacamnak, kan pulpak i kan beiseimi pawl a kim theinak dingah cun teimak suah i beidong lo i kan tuah ṭenṭo kha a thupi zia kha hitawkah hin a lang i, curuangah kan point hmaisa bik cu cutin thil ṭha timi cu ziangmi so a si? Pathian mithmai zoh le Thlarau Thianghlim i in hruainak lamzin, minung mithmai zoh le kanmah i selfish, kan khuaruahnak lawng ruat i kan kekarnak thil ṭha a si hi timi kan ruahnak i kan tuahmi si sawn loin Pathian thu le Pathian mithmai zoh le Thlarau Thianghlim thu thawn ke kan kar vivo kha thil ṭha sawn a si timi kha a si. Culen kan nin lonak ding le beiseinak kan alter vivonak ding kha hi point khatnak hi ka lo hlawm hai duhmi si i, si point pahnihnak ah kan feh pei. Tuni kan Bible cang kha kan zoh ding i, ning lo te kan ṭuan ahcun a caan a kim tikah rawl kan khong ding a si timi tu kha point khatnak hi hitawk Hebru kan siarmi vek thotho khan ning lo te i teimak kan suah i, thla kan cam i, beiseinak kan nei ahcun a netnak ah kan tumram kan thleng ding si timi kha si. I point pahnihnak hi ta ding hi cu, curuangah a remcang tik poh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uh si timi a si. Hitawkah hin a remcang tik poh ah ti hi a remcang lo caan a um ding timi Paul in an rak thei lala. I caan ṭha timi hi a um ringring lo ding. Hihi tuni sermon ka timtuah caan ah ka mit ka sing i, kan mi so ka ruat ti len, ram buai hlan thuhla kha ka ruat i, kan khua, kan veng, kan lamzin kilkawi ziangtin so a um pawl ka ruat ciamco ṭheu tuihlan khalah inn pakhat hnu pakhat ziangtin so an din dan, kan hruang pawl ziangtin so rak um, cumi lamkawi ah cun cumi pa cu a um ih, cutawkah ka rualpa te an um ih, an inn hmaiah tengter kung tumpi a um ih, tivek kan lihong, kan tikong tiangin ka mitthlam ah an lang ih, kan biakinn pannak lamzin pawl tiang ka mitthlam ah an lang ṭheu, ka mang lamah cun ka thleng phah phah ṭheu ih, tui caan ah hitawk ih ra thlengtu pawl ih kan khua, kan biakinn pawl a um nawn lo. A ṭhenkhat cu an um nawn lo. Kan kir tla len khawmnak ding a um nawn lo. Meisa in a ur kang thluh zo, leidip ah an cang ṭheh zo. Sungkua kim tein kan rak um ṭheunak inn pawl tla kha tui caan ah ṭhenkhat cu nunnak ding tla a um nawn lo. Himi ka relnak san hi nan riahsiatter ding le nan lung lo zurter dingah ka relmi a si hrimhrim lo. Ziangah so ka rel a si ti len, khai caan pawl kha khai caan lai ah khatluk in a sunglawi ding ti kha kan rak thei hrimhrim lo. Kan innhnen pawl thawn kan sesai pawl kha kha hnakin rak ṭha deuh sehla aw timi pawl tla tampi kan nei ding. Ih kei tla cu khai caan hi tluk in a sunglawi ding ti thei sehla, khai caan ah kir sal in kan tokham pakhat hnu pakhat ka zuk ding ih, kan nauhak lai kan rak tlannak kan zial pawl pakhat hnu pakhat ka zuk ding ih, kan ban kilkawi pawl hmuahhmuah, kan veranda pawl hmuahhmuah le kan arte pawl hmuahhmuah tiang ka zuk duh. Cuti khawp in ka lung a leng ih, a sunlawi zia kha tui hnu ah ka thei. Ih hi thu ka relnak hi cu mitung ih ka rel vekin kan riahsiatnak dingah ka relmi si hrimhrim lo. Khai caan kha caan sunglawi tuk a si. Cuvek thotho in tui kan caan hi caan sunglawi tuk a si. Leilung tlun timi cu leilungpi hi siatlam pan ding lawng a si hi, a sia lai dingmi le a ral ṭheh dingmi leilungpi a si. Curuangah tuni kan caan neihmi a sunglawi zia kan theih thiam theinak ding ih ka relmi sawn a si. Tuni hitawk ih na ke le na vorh le na hmai le na dung ih totu pawl kha tuihnu kum 5 ah khuitawk ah sawn an thlen ding kan thei hrimhrim lo. Tuni na duhdawtmi, na neihsunmi, na sungkhat unau pawl, na neihsunte pawl kha, tuihnu kum 5, kum 10, tuihnu kum 1, kum 2 ah tla si thei, ziangtin so kan cang ding kan thei lo. Curuangah kan caan ṭha neihmi te ah hin kan duhdawtmi minung pawl hrangah caan kan pek ding ih, ka lo duhdawt timi kan duhdawt zia tla kan sim pei uh. Ih duhdawtnak timi hi ṭongka lawng si loin, tuahnak tel lo cun zianghman a si lo ih, curuangah caan tla kan pek pei uh. An hrangah kan bawm a ṭul in kan bawm ding ih, a lo bik ah a thupi bik a simi thlacamsaknak in caan kan hmang pei uh. Kan kiangkap ih ummi le tuni kan neihmi hitawk biakinn tla hi tuihnu ah ziangmi biakinn ah so kan khawm ding, biakinn tla kan nei nawn lo tla a si men thei. India kan um ih ziangtin so hman lak ding ti tla kan thei lo. Khuitawk ah so kan thleng ding ti tla kan thei lo. Curuangah tui caan hi thusimtu ah tla, tuisan hi san sia si, ziangah so hlansan ah ka rak suak sawn lo timi in ruat hlah, cumi cumi aa pawl khuaruat dan a si ti vekin tui caan hi caan ṭha a si. A ra lai dingmi caan hi tui caan hnakin a ṭha ding tiah ruat hrimhrim awla, tui caan hi caan ṭha a si. Curuangah caan ṭha kan neihmi te ah kan duhdawtmi pawl hrangah caan kan hmang pei uh. Kan duhdawtmi pawl hrangah kan theitawk kan suah pei uh timi kha tui caan ah ka lo sawm kai duh ih, cule hitawk ah hin caan ṭha hi a um ringring lo ding ih, thuanthu ngantu kan si bangtuk in hitawk ih a ra suakmi mino pawl, kan mipi zate, zumtu kan zate in thuanthu ngan rerotu kan si, kan thuanthu ah ziangmi so kan ngan ding timi kan ruat fiang awk a ṭul nasa. Ih caan ṭha kan neihmi kan upat hnu ah sir awknak in so caan kan hman ding ih ziangtin so kan um pe vivo ding timi kan thei lo. Curuangah Pathian ṭihzahnak le Thlarau Thianghlim ih in lam in hruainak lamzin ah feh tahratin kan caan ṭha neihmi kha kan duhdawtmi pawl hrangah pek uh si timi kha sawm aw duh si. Cumi cu kan point pahnihnak si sehla, a netabik point ah kan feh ding. Ih an si. Keimah in ka run siar thlang mai ding i, curuangah a remcang tik poh ah zo hnen khalah thil ṭha cu tuah uh si. A hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uh si, a ti i tawkah hin, a hleice in zumnak lam ih kan sungte hnenah tuah uh si, a timi hi ziangmi so si ti len, zumtu u le nau hi pumkhat kan si i, Jesuh Khrih ah pumkhat kan si timi cu kan fiang zet ding ka zum i, himi fiangter le zual ding le pakhat le pakhat kan duhdawt awk le kan sawmdawl awk a ṭul zia tingettu dingah Baibal cang kha kan siar le ding i, tuni biakinn ih na topi, na keh le na vorh le na dung le na hmai ih ta pawl kha na unau pawl an si. Jesuh Khrih ah na unau pawl an si. Anmah pawl na sawmdawl lo le anmah na duhdawt lo ahcun ziangmi so na duhdawt ding? Ziangtin so mi in Pathian fa kan si tiin thei thei ding? Tu Generation Z, Gen Z pawl ah hin a tam sinsin i, zawhte si maw, uite si maw, an vulh i, kan duhdawt tuk an ti, caan an pek ciamco, an sum le saw an seng ciamco, an hmang ciamco. Asinain an sungkua pawl in an bia thei riai lo. An sungkua pawl thawn TV hmai lo le an rawl einak ah an titi thei lo. Zawhte sawn an va biak ciamco, uite sawn an va biak ciamco. Cuvek pawl cu thil a poi zetmi si. Cumi vekin kan cang lo ding a thupi zet. I zumtu pakhat le pakhat kan sawmdawl awk dingmi hi kan ṭuan rori si timi tawkah Paul in Galati pawl tla thazaang a pek vekin tuizan ah mino ra suaktu pawl kan zaten thazaang a pek awk duh si. I Baibal cang kan rak siar pei. Johan bung 13 cang 34 sin cang 35 tiang kha kan zaten kan man si le kan siar tlang pei. Johan bung 13 cang 34 sin cang 35. Cule nan hnenah thukham thar ka lo pek, pakhat le pakhat duhdawt uh. Keimah in ka lo duhdawt vekin pakhat le pakhat nan duhdawt ve pei. Pakhat le pakhat tlunah duhdawtnak nan neih ahcun zokhal in keimah ih dungthluntu nan si kha an lo thei ding a si, tiah a ti. Hi thu hi Jesuh in a dungthluntu pawl hnenih a simmi a si i, kannih tla Jesuh dungthluntu ṭheh kan si i, Jesuh bangin nung ding ih zirhmi kan si i, Jesuh bangin nung ding kan si i, a si tikah pakhat le pakhat kan duhdawt awk ding hi a thupi zet i, cumi zumtu pawl pakhat le pakhat kan duhdawt awk ding kan ti tikah zumlotu pawl kan va hmuhsuam ding le an parah kan ṭha lo ding tinak a si hrimhrim lo. Curuangah zumtu pakhat le pakhat kan sawmdawl aw ding i, kannih tla cu tulai inn luah ding thar kan hawl i, cutawkah vai pawl ih bum kan tuar rero si. Step 1 in in bum i, okay, step 1 in bum nawn lo ding kan ti, 2 in in bum sal i, 2 in in bum thei nawn lo ding kan ti, 3, 4, 5 tampi an rak nei. Cumi ah sinain ziangmi so ka lo hlawm duh ti len cu, Catholic mi Christian kan si ve, zumtu kan si ve ti i, cumi vai pawl pathum thawn kan tong awk i, cumi pawl ka upat zet. Annih dik le felfai takin midang vai dang pawl lakah annih cun Pathian mithmai zoh in thinlung le titak tein in rak bawm i, cutin kan tumtahmi le kan duhmi pawl kan ngah thei tiangin in rak bawm. I cutin vai pawl hman in kannih in bawm thei ahcun kannih kanmah le kanmah ziangah so kan bawm awk thei lo ding? Duhdawtnak timi hi ui ding si lo lo i, curuangah kan zumtu pakhat le pakhat karlak ah duhdawtnak a karh vivo theinak dingah kan zuam pei uh timi kha kan cah duh si. Cumi cu kan point pathumnak a si. Cule ne kan khar hlanah tuizan ah himi te Rom bung 12 cang 21nak kha siar ka duh i, hihi kan sen lai sin, kan nauhak lai sin kan theih ciarmi si i, himi hi ka rel bet lo ding i, thil dang ka bet lo ding i, a simfiangnak tla zianghman ka nei lo ding i, voi hnih kan siar ding i, cule kanmah tein ziangmi so Pathian in in sim duh timi kan ruat cio pei uh. I kan siar thluh hnuah rei lo te kan thuruahnak caan, Pathian aw ngainak caan le kanmah le kanmah ruat awknak caan kan nei ding i, cutin caan kan hmang pei uh. Rom bung 12 cang 21. Ṭhat lonak in lo neh hlah seh, ṭhat lonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Voikhat kan siar sal pei uh. ṭhatlonak in lo neh hlah seh, ṭhatlonak kha ṭhatnak in neh sawn aw. Pathian in ziangmi so kan nunnak ah hi thu hmangin in sim duh. Tui kan caan, kan san hi, tui caan ah to rero kan si, kannih Laimi sinsin cu kan umdan thiam har zet ih cumi ah fimnak Pathian hnenah thla kan dil a ṭul ih, hi Bible cang ih in rak simmi hi ziangmi so a si timi kan ruat rero a ṭul nasa ding kha mino pawl kan thupi zet ih cumi cu ka sawm a duh si. Cule tuizan ih kan point pathum lak ihsin ziangmi so Pathian in thil ṭha kanmah pumpak nun ah ziangmi thil ṭha so in tuahter duh, ziangmi so ning lo te hi in tuahter duhmi, pakhat le pakhat ih kan tuah dingmi hi a bang aw lo ding. A bang aw tla si men thei, bang aw lo tla si men thei. A thupi bikmi cu Thlarau Thianghlim ih aw ngai ih nitin kan nunnak ah hin tuuhril ding hi a um ringring. Ke kan karnak hmanah ke lam so ka kar hmaisa ding, kor lam so ka kar hmaisa ding tin tuuhril ding kan nei vekin kan nunnak ah ziangmi so ka ṭong ding, ziangmi so ka ṭong lo ding, ziangmi so ka tuah ding, ziangmi so ka tuah lo ding timi tuuhrilnak kan nei ringring. Cumi pawl ah Pathian hnen ihsin fimnak kan dil ding ih, Thlarau Thianghlim le Pathian mithmai zoh in thil ṭha tuah kan timi tla, ziangmi so thil ṭha ngaingai simi, cule zo so kan duhdawt ding, kan unau kan duhdawt thei maw, ziangmi so duhdawtnak si timi pawl ruat in kan ram daihnak hrangah thlacam vivo in ke kartu kan si thei vivonak hmunah Pathian in kan thurelmi a ṭha um si le thluasuah in pek sak hram seh. Amen.